Мына Сивермекскел деген дарыны көчөгүнө атка бергенбиз. Бүгүн мындай курттар түштү. Мына Аскарида. Могу кызыл курттар. Анан могу майда курттардан аябай көп түштү. Сергек. Мына. Ama sırtına çeyin çıkıp yayınap düştü. Ama özgüçe mo kızıl kurtlar көп eкен. Ана жакта да бир Аскарида жүрөт. Кызыл курттар өтө көп экен. Сивермекскел кунанга бергенбиз, жаңы чыккандары.